Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Sofía Gómez Ollervides, tengo 20 años y actualmente estoy en el sexto semestre de la licenciatura de Biología en la Universidad Autónoma Benito Juárez de Oaxaca. Soy orgullosamente vivo en la comunidad de Reyes Etla. Desde muy pequeña siempre sentí una profunda emoción por la naturaleza y me fascinaba entender cómo funciona cada organismo y sobre todo entender cómo nosotros influimos en ella. Entonces esa curiosidad me trajo hasta aquí. Hoy en día me considero un estudiante muy comprometido y resiliente, y aunque el camino no siempre es sencillo, ya que combino mis estudios con el trabajo para poder seguir avanzando y construyendo mi futuro. Amo mi carrera y cada reto me motiva para dar lo mejor de mí. El proyecto Vive tus bosques llamó mi atención porque busco fortalecer mis habilidades en el trabajo de campo. Sé que la verdadera comprensión de la biodiversidad ocurre allá afuera, entonces me interesa mucho el trabajo comunitario. Quiero conocer de primera mano la realidad de las comunidades y escuchar sus necesidades y colaborar con ellos y estar con ellos en su conservación del entorno. Entonces, todo el conocimiento y las herramientas de conservación que adquiera en estos campamentos, planeo aplicarlos directamente en mi comunidad, que es Reyes Etla, y mi meta es proponer o impulsar proyectos locales de educación ambiental y diagnóstico ecológico, ayudando a que mis vecinos o mi comunidad reconozca el impacto que tenemos en nuestro territorio. Entonces estoy lista para aportar mi compromiso y resiliencia a este proyecto y regresar listísima para transformar realidades. Entonces muchas gracias por la oportunidad y espero verlos allá y ser parte de este gran proyecto que me emociona demasiado.